Hambai. Je chwng chini Bodong Thakur VC ni ula Khoyerpur block o khobjak. Tini chini oro tabuk chini bukhukjwk, tabuk chini bai Purnolokhi Debbarma, boni sak hamya, plus boni je brain tumor, yo hai hinwi khwnawi chwng chini para ni borok rok jotono kisa misa chubalaiwi bini je operation khaina nangmani 3 lakh hoite 4 lakh hai nangnai. Yo hai hinwi khwnawi chwng chini Bodong Thakur para VC ni chini bwrwi bodol rok chaitok laiwi chwng bono kisa help khailaino je, jehetu chini maya gwnang chini bubagra je chwngno yapri je lama phunukmani, borokno chubanani, borokno sak hamya, nukhung chaya rokno chubanani hinwi jokhon bubagra chwngno lama phunukma ba, chwng tini chini baino chwng bwswk jotoi chubai man hinwi chini bwrwi bodol rok chaitok laiwi chwng bono tini chubachu yaphar phaikha. Jotono hambai.